Tha̱a̱ŋ gua̱thni la ca̱a̱dɛ la palä ni jɛ thi̱n mi cä wä ca̱a̱dä rɛydɛ. But ca nhɔk ɣöö ba thiec in walɛ kɛ ɣöö mi tɛɛr ram mi ŋäc luɔtdɛ bɛ luɔyɛ. Kɛ ɣöö mi ci raan ɛ lat ta̱a̱ thi̱n bä dee cu thiec kɛ jɛ. Kɛ ɣöö ɣän dual ɣän kɛ Kuoth ɛ te nhial. Cä dual kɛ ram mi jäl ni wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ te nath thi̱n. Ɣän thiec inan dee thiec ni ɣöö tɛkɛ nɛy ti la nɛɛn ruac kä media. But kɛ ruac nin kɛ ni thi̱n. Riek Machar mɔ cɛ nanä, Riek Machar mɔ kɛ puɔ̱ny cien, Riek Machar mɔ this and that. Ɣän min dee kulɛ thiec. Dee thiec ni ɣöö Riek Machar mɛ näk na kɛ nɛy ɛ tɔ mɛ dan kɛn kɛ ja̱a̱ŋ tekɛ kui̱ ja̱a̱ni. Mɛ näk Riek Machar na kɛ 91 tekɛ kui̱ ja̱a̱ni. Cukɛ kulɛ bä luɔc la Nuääri. Kiɛ wɛkɛ wä Riek Machar kɛ näk wi̱ni. So mɛ näk Riek Machar na ciɛ mɛ but Kiir kɛ näk na kiɛ an a kuäär jäŋ mɛ but kɛ mɛ näk Nuääri mɛ. Thilɛ ja̱ŋ mi dee mɛ wi̱i̱ ɛn tämɛ i̱ Kiir ɛmɔ ɛ puɔ̱ny cien. I'm sure ci ja̱ŋ ɛ dee lät. Thilɛ ja̱ŋ mi dee lät. Kɛ ɣöö tɛɛrɛ ni duundiɛn ca guic ɛ kɛnä. Dɔ̱ŋ tɛɛrɛ ni kumɛdiɛn kiɛ dɔ̱ŋ tɛɛrɛ ni cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn. Ɛnɔ. So tëë kulɛ thiec ni ɣöö nɛnɛ kɛ nɛy tɔ mɛ näk Riek Machar na kɛ 91 ɛ tɛɛrɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ Nuääri kɛ jɛmɔ. Kɛn kɛ ja̱a̱ŋ. Cukɛ kulɛ bä luɔc la Nuääri. Kiɛ tekɛ kui̱ ja̱a̱ni mɛ näk Riek Machar ja̱a̱ŋɔ. Tekɛ kui̱ ja̱a̱ni cukɛ kulɛ bä luɔc la Nuääri. Kɛ ɣöö ɣän ɛn tämɛ, let's say ɣän Tuny Cuɔ̱ny a wec tuɔɔr ɛn tämɛ. Ɛ ɣän raan a i̱ ɣöö mi tɛkɛ riɛk mi jäŋä ɛn tämɛ, tɛk riɛk mi jäŋä ɛn tämɛ. Cä dee wee jäŋä kɛ kui̱ Riek Machar. Dee lar ɣöö jäŋä kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ Nuääri. Kä jäŋä kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdä mi tɛɛrɛ ni jɛ. Kɛ ɣöö cä ci ciɛ ɣän Nuäär kɛ kɔr Riek Machar. Ɛ ɣän Nuäär mi original mi rom nɛy ni Nuäär kɔn Riek Machar. Ɛ mi tɛɛ mi da̱a̱k kɛ la cuɔ̱ɔ̱ŋ Nuääri. Ci Riek Machar dee mi tekɛ 100% thi̱n. Ɛ bä tekɛ 30% thil jɛ. Dee kɔn da̱a̱k equal dee tekɛ 50%, dee te 50%. Mi ɛ Nuäär, mi kui̱ Nuääri. Inɔnɔ. So kiɛ kä kɛn county ni kɔn diaal ti la county ni Nuääri. Kɛ ɣöö ɣän ba kä county Köpɛ. Thilɛ ruɔ̱n mi ca ŋa̱c mi ci Riek Machar mi cɛ na bä nä thi̱n kä Köpɛ. Mi bɛ kulɛ jɔɔy. Mi pa̱a̱t pɔrɔm ɣöö nɛnɛ derɛ ben la ram mi tɛɛri cuɔ̱ɔ̱ŋ Nuääri. Kɛ ɣöö nɛy diaal in kɔn la wä riaw kɔɔr Riek Machar wä kɛ riaw kɛ ɣöö kɛn kɛ Nuääri tɛɛr kɛn cuɔ̱ɔ̱ŋ Nuääri kɛn. Ɛnɔnɔ. So ca par rɔɔdiɛn kiɛ ca ter Riek Machar ɣöö i̱ ɣöö duun Riek Machar. Tɛɛr kɛn cuɔ̱ɔ̱ŋ Nuääri kɛ ɣöö bi na rɔ näk kɛ ja̱a̱ŋ kiɛ bi na rɔ näk kɛ nɛy te näk nɛy diaal rɔ kɛ kɛ tɔ. Tha̱a̱ŋ ko̱r mɔ tuɔɔk kɛ jɛ yaŋ ni puɔ̱ny Riek Machar ka̱n ni dap. Ɣöö bi na rɔ näk kɛ ja̱a̱ŋ tuɔɔk kɛ jɛ yaŋ ni Riek Machar ka̱n ni dap tuɔɔk kɛ jɛ ni kɛ Ŋundɛ. Ko̱n tämɛ thilɛ ram mi bi a kac kä ɣöö nɛnɛ in ko̱r ɛ tɛɛr kɛ kɛ ja̱a̱ŋ ɛ te Ŋundɛ thi̱n ca Riek Machar dap. Ɛ kac in ruac. So ɣän dee kulɛ thiec ni ɣöö nɛy tɔ. Kɛn mëë dan a näk Riek Machar na mɔ näk Riek Machar na kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ Nuääri mɔ. Kɛn kɛ ja̱a̱ŋ cukɛ kulɛ bä luɔc la Nuääri. Kiɛ tekɛ kui̱ ja̱a̱ni cukɛ kulɛ bä ben kui̱ Nuääri.